Y va a ser ¿Por qué? No, voy a guardar, ¿qué? Déjalo muevo. Se remangó bien machín porque sí soy yo. No se va a poder mover, güey. ¿Por qué? Está atorado ahí. Si no, pues que no se remangó. Pero a ver si se rompió. Vamos a ver. No creo que se haya roto, tal vez solo está... Oh, sí, nomás atoró. Pero no entiendo cómo... Nunca me había pasado. Hazlo para atrás. Dale poquito. Espérate, espérate. Dale para atrás. Espérame. Es que es este. Uy, déjalo. No suelta otra vez. Por abajo. A ver, dale para atrás. Para atrás. Espérame, espérame. Dale. No, para atrás. Dale. Dale. Mero. ¿Entró? Sí. Está floja. Sí, más o menos. Podemos... Se puede salir otra vez. Lo bueno que no va recio. ¿Qué crees que te hubiera pasado? Oye, aunque mira, acá están un poco cortos, ¿no? Sí. Los de estos, los picos, a lo mejor ya les falta otros porque mira, a lo mejor y por eso se zafó. No pasó lo que la de este, ¿verdad? Estos se ven, es que estos se ven muy grandes, pero estos se ven Si se reventó, ya valió queso. no, hombre, yo pensé que ya había una lancha con motor. Pero eso que la acabamos de cambiar en aceite. Es que te ve. Que se ve bien. Pero fue una cadena. Así cuando traía la chentita ahí no también se reventaba la cadena. Ya no sé que también pensé que había sido el motor. Pero no había sido la cadena que se reventó. Pero eso sí se reventó. Yo a lo mejor se necesita otros bloques, no sé, porque está muy desgastadillo.
pues mejor vámonos. Ya como quiera, pues ya grabé el, el amarre de la... Ahora llévatela tú. Sí. O la calas. No se les apone el de este, el candado, No, nosotros no. a lo mejor el doctor le nunca Se escucha raro de ahí.